Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ фермӑсем хута каяҫҫӗ, ялсем аталанаҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче пулчӗ. Сӑмса эмелӗ сапнӑ евӗр. Чӑваш Республикине кӑшӑллӑ вирусран ҫӗнӗ сыхлӑх эмелӗ ҫитнӗ. Хӑрушлӑх сиксе тухни ҫинчен халӑха пӗлтересси, ҫынсене эвакуацилесси, вӗсене хӳтлӗх вырӑнӗсене илсе ҫитересси. Чӑваш Енре гражданла хӳтӗлев енӗпе командӑпа штаб вӗренӗвӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енре гражданла хӳтӗлев енӗпе командӑпа штаб вӗренӗвӗсем иртеҫҫӗ. Ун ҫинчен регион ертӳҫи Олег Николаев правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Командӑпа штаб вӗренӗвӗсене вырӑнти хӑйтытӑмлӑх тата ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсемпе пӗрлешӳсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Ен территорийӗнче гражданла хӳтӗлев йӗркелесси тата синкерлӗ лару-тӑру вӑхӑтӗнче тумалли ӗҫсене пурнӑҫласси. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, вӗренӗвӗн тӗллевӗ – хӑрушлӑх сиксе тухни ҫинчен халӑха пӗлтересси, ҫынсене эвакуацилесси, вӗсене хӳтлӗх вырӑнӗсене илсе ҫитересси. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерессине пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Гражданла хӳтӗлев енӗпе командӑпа штаб вӗренӗвӗсем Шупашкарта та иртрӗҫ. Хулара хыпарлав тытӑмне тӗрӗслерӗҫ, ҫӑлавҫӑсем ӗҫсене мӗнле ирттернине сӑнарӗҫ. Сирена янрасан мӗн тумалла, ӑҫта пытанмалла? Ҫивӗч ыйтусен хуравӗсем пирӗн сюжетра. Урамра сирена сассине илтсен чи малтанах радио ямалла е телевизор ҫутмалла. Унта каланӑ хыпара тимлӗ итлемелле, мӗн каланине пурнӑҫламалла. Ыттисене те мӗн тумаллине ӑнлантармалла. Анчах та ку лару-тӑрура мӗн тумаллине чылайӑшӗ пӗлмест иккен. Шупашкар урамӗсенче ирттернӗ ыйтӑм та ҫакна ҫирӗплетет. Пӗлмес, мӗн тумаллине. Урама тухса тӑратӑп ӗнтӗ. Шупашкарти хыпарлав тытӑмӗ ӗҫлет. Ҫапах та 30 ҫул каялла лартнӑ хатӗрсем паллах кивелнӗ. Тата тепӗр ҫитменлӗх ҫӗнӗ микрорайонсенче хыпарлав тытӑмӗ ҫукки. Хальлӗхе кӑҫал илнӗ ятарлӑ комплекс ҫак тивӗҫе пурнӑҫлать. Ҫитес ҫултанпа тытӑма улӑштарма пуҫлӗҫ. На поверхности завала обнаружили одного пострадавшего. Возможно, травма ноги. Нужны двое спасателей для эвакуации пострадавшего. Хӑйсен ӑсталӑхне ятарлӑ службӑсем те туптарӗҫ. Легендӑпа килӗшӳллӗн ҫурта ракетӑпа сирпӗтнӗ, вӑл ишӗлсе аннӑ. Пирӗн халь ҫӑлавҫӑсем кӗрсе кайрӗҫ ҫакӑнта инкеке лекнӗ ҫынсене шырамашкӑн. Вӗсем халь иккӗшне шыраса тупрӗҫ. Вара халь пирӗн ҫак вӑхӑтра минута тишины теҫҫӗ. Специально ядерлӑ приборпа, пеленг приборпа вӑл инҫетре аялта вырнаҫнӑ ҫынсене илтме пулӑшать ҫак прибор. Ҫавӑн тӑрӑх халь вӗсем шыраса ҫӳреҫҫӗ те, вара лекен тӑрӑх унта вӗсем пӗр ҫынна шыраса тупаҫҫӗ. Вара ҫавӑн пекех пирӗн ҫӑлавҫӑсем инкекленнӗ ҫынсене илсе тухаҫҫӗ, эвакуироваҫҫӗ. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ пулин те хатӗрленсен инкеке ҫӗнтерме те ансатрах. Тӳперен тапӑнсан ятарлӑ путвалта пытанмалла. Вӗренӳсем республикӑри пур районпа хулара та иртрӗҫ. Ҫивӗч лару-тӑрура вӗренӳсен пӗлтерӗшӗ ӳссех пырать. Эппин, тӗплӗн хатӗрленнине ним те ҫитмест. Ҫӗнӗ фермӑсем хута каяҫҫӗ, ялсем аталанаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Хӗрлӗ Чутай тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче пулчӗ. Унта вӑл выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе ӗҫлекен инвестици проекчӗсене мӗнлерех пурнӑҫланипе паллашрӗ. Юхан шыв ҫӑлкуҫран пуҫланать теҫҫӗ. Пысӑк тӗллев вара пӗчӗккинчен. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тарапа ялӗнчи Коминтерн кооператив та ҫавнашкалах. Малтанласа хуҫалӑхра ҫӗр ӗҫӗпе ытларах ӗҫленӗ. 2016 ҫулта вара хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа ирттернӗ тӗл пулӑва хутшӑннӑ. Ҫӗршывра выльӑх-чӗрлӗх тытӑмне аталантармалла тесе каланине вӑл чӗнӳ евӗрех йышӑннӑ. Хӑйӗн умне тӗллев лартнӑ, ӑна пурнӑҫлама тытӑннӑ. Пӗр витене турӑмӑр, лайӑх пек. Кайран витене тунӑ пек вӗт-ха ӗнене сумалли кирлӗ. Доильный молочный блокне турӑмӑр. Ӑна тусан кайран иккӗмӗш витене те тӑвӑпӑр терӗмӗр. Пысӑк ӗҫе пурнӑҫлама ҫӑмӑл пулман. Ҫапах та Раҫҫей Правительстви те, Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ те тӗрев парса пынӑ. Тӑкаксене саплаштарма пулӑшнӑ. Ҫапла майпа ӗнтӗ халӗ производство хӑйӗн вӑйне ҫулсеренех ӳстерсе пыма тӑрӑшать. Паянхи кун тӗлне хуҫалӑхра 2156 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 6% ытларах. Тӗрлӗрен пулаҫҫӗ вӗсем, пӑрушкасем. Хӑшӗ питӗ хытӑ ласкатса тӑраҫҫӗ, хӑйсем фирма та пыраҫҫӗ, хӑйсем тарма пултараҫҫӗ. Ӗҫлеме килӗшет. Лайӑх условисем туса панипе пире халь лайӑх, малтанхи пек мар. Выльӑх-чӗрлӗх шутне ӳстерес тӗллевпех кооперативра ҫӗнӗ вите хута ячӗҫ. Вӑл 3 уйӑха ҫитнӗ 500 пуҫ пӑрӑва йышӑнӗ. Унта вӗсем ҫулталӑка ҫитичченех ҫитӗнӗҫ. Витене инвестицисем пулӑшнипе хута янӑ. 310 миллион тенкӗ укҫапа 2017-мӗш ҫултан пуҫласа паянхи кунччен ӗне усрамалли 2 вите, ӗне сумалли уйрӑм та уҫнӑ. Кооператив кунпа анчах чарӑнса тӑрасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра ҫулталӑка ҫитнӗ пушмак пӑрусемпе вӑкӑрсене усрамалли тепӗр вите хӑпартасшӑн. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Чурачӑк ялӗнчи ВДС пӗрлешӳ те инвестици проекчӗ пулӑшнипе ферма ҫӗклет. Ӗҫсем еплерех пынипе регион ертӳҫи Олег Николаев та паллашрӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл муниципалитет округӗсен тата район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Тӗл пулура вӗсем агропромышленноҫ комплексне аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерчӗҫ. Ҫак ӗҫсене ман шутпа енчен те эпир вӑхӑтра туса пырсассӑн, паллах, пирӗн пурнӑҫ та хӑвӑртрах ылмашӑнса пырӗ, экономика та ял тӑрӑхӗнче аталанӗ, ҫынсем те тата та ытларах савӑнӑҫлӑрах ял тӑрӑхӗнче или ял тӑрӑхӗпе, ял хуҫалӑхпа хӑйсен хӑйӗн пурнӑҫне мӗнле калама ҫыхӑнтарма кӑмӑл тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерме Чӑваш Енре координаци центрӗ йӗркеленӗ. Унӑн йышне уҫӑмлатнӑ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ алӑ пуснӑ. Ӗҫлӗ ыйтусене Канаш хулинче ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Унта социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансем, муниципалитет тата ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Ларӑва ирттерме Канаш хулине ахальтен суйласа илмен. Чукун ҫул хулинче пурӑнакансем мобилизацие лекнисем валли апат-ҫимӗҫ пуҫтарса парассипе кӑтартуллӑ ӗҫленӗ. Координаци центрӗ тулли мар мобилизацие лекнӗ ҫемьесен ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса пама кирлӗ. Кашни муниципалитет ӗҫ-хӗлне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Ӑна республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ертсе пырӗ. Ҫемьесене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерме вырӑнти администраци, ҫар комиссариачӗн, больницӑн тӗп тухтӑрӗсем яваплӑ. Кунта пухӑннисем йывӑрлӑхсене татса памалли ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче, сӑмахран, координаци канашӗ ҫумӗнче оперативлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Вӗсем кашни ҫемье йывӑрлӑхне вырӑна тухса тишкереҫҫӗ. Ҫак ҫемьесене ыйтса пӗлнӗ хушӑра сиксе тухрӗ ҫавӑн пек япала, то, что икӗ ача ашшӗ мобилизаци енӗпе кайнӑ ҫӗршыва хӳтӗлеме, ҫав вӑхӑтрах вӗсен газ кил-ҫурта газпа ӑшӑтас енӗпе проблема сиксе тухнӑ. Ҫав проблемӑна эпир ҫийӗнчех сӳтсе яврӑмӑр. Ҫемьене малалла газпа тивӗҫтерес енӗпе ыйтӑва татса патӑмӑр. Тулли мар мобилизацие лекнисен ачисене шкулта вӗри апатпа тивӗҫтернӗ. Вӗсем ача садне, кружоксемпе секцисене те тӳлевсӗр ҫӳреҫҫӗ. Ҫемьесене юридици пулӑшӑвӗ те параҫҫӗ. Республика хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурӗ ҫак ҫемьесем валли 10 ытла ҫӑмӑллӑх йӗркеленӗ. Тулли мар мобилизацие лекнисене пӗр хутчен тӳлев парасси те пысӑк пулӑшу. Мобилизаципе кайнӑ граждансене 50 000 тенкӗ укҫа тӳлесе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак укҫана тӳлеме пирӗн социаллӑ хӳтлӗхӗнче ӗҫлекен ҫынсем паян хатӗр. Вӗсем Ульяновск хулине тухса кайнӑ. Ульяновскинче мобилизаципе кайнӑ граждансене вӗсем ҫак укҫа тӳлес енӗпе каласа ӑнлантараҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗ пӗтӗмпех мобилизаципе кайнӑ ҫынсен карта ҫине куҫать. Мобилизацие лекнисене тӳлевпе тивӗҫтерессине координаци центрӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ хыҫҫӑн ларӑва пухӑннисем эрнесерен ҫак йышпа тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Канаш хулинчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов. Раҫҫейре 2019-мӗш ҫултанпа ҫӗршыв президенчӗ таварсене QR-кодпа паллӑ туса сутлӑха кӑларма хушнӑ. Маркировка туни саккуна пӑсса производство ӗҫне йӗркелекенсене ура хурӗ. Ятарлӑ тӗрӗс паллӑ хутлампа усӑ курса пӗрлехи электронлӑ тытӑма кӗртнӗ кашни тавара кам, хӑҫан кӑларнине тата унпа хӑҫанччен усӑ курмаллине пӗлме пулать. Ҫак ҫӗнӗлӗхе Чӑваш Енри предприятисем мӗнлерех йышӑннӑ-ха? Пластмасс е кӗленче савӑта шыв тултарса сутакан республикӑри 18 компани тата сӗт турӑх кӑларакан 11 предприяти маркировка тытӑмӗн пӗрремӗш тапхӑрне вӗҫленӗ. Ҫӗнӗлӗх, паллах, пурне те шиклентерет. Ҫапах та куҫ хӑрать те ал тӑвать тенӗ пек кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен шыва паллӑ туса сутлӑха кӑларма пуҫланӑ. Питӗ лайӑх пирӗн ӗҫ. Мана питӗ килӗшет кунта. Коллектив пирӗн лайӑх. Производствӑра эпир питӗ нумай бутылка кӑларатпӑр. Пӗр сменӑра эпир 20 пин бутылка кӑларатпӑр. Конвейер ҫинчи шыв савӑчӗсене ятарлӑ хутпа ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Вӗсене электронлӑ тытӑма тӳрех кӗртсе пыраҫҫӗ. Талӑкри мӗн пур информаци тӗп модульте упранать. Унтан сервера куҫать, кайран тӗрӗс паллӑ мобильлӗ хутлама. Авӑн уйӑхӗнчен республикӑри юр-вар кӑларакан предприятисен те маркировка тытӑмне кӗме тӳр килнӗ. Етӗрнери заводӑн ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 20 миллион тенкӗ ытла тӑкакланма тивнӗ. Маркировкӑн кашни QR-кочӗ хӑйӗн хакне тӑрать. Вӑл ҫав хакӗ ҫавах себестоимость закладывается. Пур QR-код хакӗ 60 пус тухать НДСпа. Тата унсӑр пуҫне оборудовани пирӗн 22 миллионлӑх кайса ларчӗ. Наладки 2 миллион ҫурӑ тепре кайрӗ. Вӑл веҫех себестоимость ҫине кайран палӑрать. Республикӑри предприятисене ҫак ҫӗнӗлӗхе хута яма пулӑшас тӗллевпе патшалӑх кирлӗ оборудованине туяннӑшӑн 30 процентне каялла тавӑрса парать. Етӗрнери предприяти кӗҫех 6 миллион тенкӗ ытларах илме пултарӗ. Документсене хатӗрленӗ. 2024-мӗш ҫулччен промышленноҫри мӗн пур предприятин ҫак тытӑма хута ямалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов. Кӑшӑллӑ вирус никама та хӗрхенмест. Вакцинаци туни амакран самай сыхланма пулӑшать. Республикӑра сыхлӑх эмелне яртарасси малалла пырать. Чӑваш Ене сӑмсаран ямалли вакцина илсе килнӗ. Вӑл ытти сыхлӑх эмелӗнчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха? Пирӗн корреспондент Елизавета Цветкова Шупашкарти тӗп больницӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Эпӗ иртнӗ ҫул кӑшӑллӑ вируспа чирлерӗм. Ҫавӑнпа та сыхлӑх эмелне яртарма шутларӑм. Вакцинаци тусан ҫын чирлемест е тата ҫак амака ҫӑмӑлрах ирттерсе ярать. Маскине антарӑр, сӑмсине пӳрнепе хуплӑр ку енчен. Шприц ҫине ятарлӑ хатӗр тӑхӑнтартса вакцинӑна сӑмсаран яраҫҫӗ. Вӑл ыраттармасть. Ахаль чухне сӑмса эмелӗ сапнӑ пекех. Халӗ 2 сехет хушши шыв ӗҫмелле мар, апат ҫимелле мар, чӗлӗм туртакансене чӗлӗм туртмалла мар, шӑнкармалла мар. Сыхлӑх эмелне шала яриччен тухтӑрсем пациент сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫын хӑйне лайӑх туйнине палӑртсан вакцинаци тӑваҫҫӗ. Елена Мересова та хӑйне чиртен хӳтӗлерӗ. Коронавирусран эпӗ вакцина тутартӑм, сӑмсаран. Мӗншӗн тесен уколсенчен хӑратӑп. Хама питӗ лайӑх туятӑп. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли хӳтӗлев эмелӗ хутӑшӗпе ытти вакцинӑсенчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Ҫавӑн пекех 2 компонентлӑ вӑл. Малтанхи вакцинӑсене уколпа тунӑ пулсассӑн, 6 уйӑх иртнӗ пулсассӑн ҫак иммунитета тепӗртак лайӑхлатма, вӑйлатма ҫак сӑмса шӑтӑкӗ урлӑ тӑвакан вакцина вӑл лайӑх шутланать. Вӑл ҫӑмӑлтарах чӑтӑнса ирттерет ҫыннӑна. Ҫакна тума ӗнтӗ пӗр-икӗ чирлемелле мар ҫыннӑн. Тунӑ вӑхӑтра сӑмса юхмалла мар. Пирӗн вируссем веҫех вӗт-ха сӑмса витӗр килеҫҫӗ. Ҫак местный иммунитет тетпӗр ӗнтӗ, ҫавна вӑйлатма кирлӗ. Енчен те температура пысӑк мар пулсассӑн, 38-тан пӗчӗкрех пулсан ытларах шыв ӗҫме тӑрӑшмалла. Вӑл хӑех чакать. Пысӑкрах пулсассӑн пӗр раз температура чакармалли эмел ӗҫме юрать. Сӑмсаран ямалли вакцинӑна республикӑри пур больницӑна та илсе ҫитерӗҫ. Ӑна 18 ҫул тултарнӑ кашни ҫын тутарма пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков. Тӑван чӗлхене вӗренни мӗншӗн пӗлтерӗшлӗ? Ҫак ӗҫе мӗнлерех кӑсӑклӑ тумалла? Ку тата ытти ыйтӑва Тутар Республикинчи Нурлатра сӳтсе яврӗҫ. Аталан форумра чӑваш чӗлхине вӗрентессине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Унта 12 районти 37 вӗрентекенпе 100 ытла тӗрлӗ шкулта ӑс пухакан тӗл пулчӗҫ. Аталан форума Тутарстанри чӑвашсем йӗркелеҫҫӗ. Унччен вӑл Элкел районӗнчи Сиктерме ялӗнче иртнӗ. Кӑҫал вара чӑваш чӗлхине юратакансем пӗрремӗш хут Нурлат хулинче пухӑнчӗҫ. Форумӑн тӗп тӗллевӗ – чӑваш чӗлхипе культурине упраса хӑварасси тата аталантарасси, ҫак ӗҫе шкул ачисене явӑҫтарасси. Ачасене валли чӑваш литературипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ квест йӗркелесе пачӗҫ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ Шупашкартан тата Тутарстанри ҫав тӗрлӗ ҫынсене пуҫтарса мастер-классем йӗркелерӗҫ. Ӑсталӑх класӗсенче унта чӑваш ташшине вӗренме пултарчӗҫ ачасем, вӑл ушкӑнне эпӗ ертсе пытӑм. Чӑваш сӑввисене ҫырма вӗренчӗҫ, унсӑр пуҫне тата чӑвашла журналистикӑпа чӑваш блогингӗ пирки калаҫрӗҫ. Вӗрентекенсем вара ҫивӗч ыйтусене ҫавра сӗтелре хускатрӗҫ. Уроксенче анлӑрах цифра мелӗсене усӑ курмаллине палӑртрӗҫ, ырӑ тӗслӗхсене ӗҫе кӗртмеллине каларӗҫ. Форума хутшӑнакансем Нурлатри музейпе тата тӗп вулавӑшпа паллашрӗҫ. Чӑвашла ӳкернӗ «Мимимишки» мультфильмӑн хаклавӗ те ҫак лапамрах иртрӗ. Микки мыскарисем, ҫӗнӗ касӑн шухӑ яшӗсем, шӑпчӑк ҫӗрӗпех юрлать. Ачасемпе ҫамрӑксем валли чӑвашла ҫырнӑ чи лайӑх кӗнеке ал ҫырӑвӗсен авторӗсене палӑртрӗҫ. Вӗсем виҫҫӗн. Николай Ларионовӑн «Микки мыскарисем» ӗҫ шкул ҫитмен тата кӗҫӗн классенчи ачасемшӗн чи лайӑх хайлав ята тивӗҫнӗ. Кӗнеке ал ҫырӑвӗн авторне 50 000 тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Юрий Исаевӑн «Ҫӗнӗ касӑн шухӑ яшӗсем» ӗҫ 5-мӗш, 8-мӗш классенче вӗренекенсемшӗн чи лайӑх хайлав номинацинче ҫӗнтернӗ. Аслӑ классенчи ачасемшӗн чи лайӑх хайлав ята тӳресем Сергей Павловӑн «Шӑпчӑк ҫӗрӗпех юрлать» кӗнекен ал ҫырӑвне палӑртрӗҫ. Икӗ ӗҫ авторне те 75 000 тенкӗ парса чыслӗҫ. Ал ҫырӑвӗсене тепӗр ҫулта пичетлӗҫ. Конкурса кӑҫал 11-мӗш хут ирттернине палӑртмалла. Унта 10 автортан 11 ӗҫ килнӗ. Пултарулӑх тупӑшӑвӗн тӗп тӗллевӗ актуаллӑ темӑсемпе чӑвашла паха хайлавсем ҫырасси. Ӑна Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви йӗркелет. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.